Cars amics, ben lo bonjorn en toti e benvenguts dins Lis Ermas. Aquesta setmana, nos en tornam un còp de mai a Rodés per la seguida e la fin de l'emission consacrada au festenau interregionau de cultura occitana que se sona l'Estivada. Nos farem de novèus coneissenças emé lo grop de musica Òc Brigada Internacionala. Mai d'en promier anem retrobar Patric Roux, lo director, que va nos balhar quauquis esclargiments sus lo ròtle economic dau festenau. L'Estivada fonciona d'un cèrt biais al nivèl intèrne, es una entrepresa. Es una entrepresa ambe de benevòls, mas es una entrepresa perque i a de responsabilitats financièras, d'engatjaments financièrs. Avèm mai de 2 milions d'èuros de material aquí, sul site. Avèm de television, avèm de mèdias, avèm de las tendas d'en pertot e tot aquò. Bon. E puèi amai, sèm una entrepresa qu'a l'obligacion naturala d'organizar, ben, de ligam amb l'economia del territòri. E pensi auèi que l'Estivada, efectivament, es devenguda una, coma dire, un element del malhum del desenvolopament del territòri economic e social. Trabalham sus l'emplec, trabalham sus l'economia locala, sus la restauracion, sus l'albergament dins las ostalariás, per exemple. L'organizacion sonque de l'Estivada son 1000 nuèchs dins las ostalariás aicí. E donc pensi que efectivament, amenem fòrça, fòrça economia dins lo Rutenenc. Es de remarcar que lis espectacles de l'Estivada son toti a gratis. Per quant a èstre segur qu'aquò restarà totjorn ansin, se fau pas tapar lis uelhs. Li causas podrián ben chanjar un jorn. A rason, a rason. Belèu qu'un jorn aquò cambiarà. Mon vejaire èra de dire que caliá pas far pagar, perque avèm besonh d'un biais de discriminacion positiva encara per l'espectacle viu occitan. Sabèm que tota l'annada es pas possible a la television de veire o d'ausir d'artistes occitans. Dins la veitura sus France Inter, es pas possible mai. E i a encara dins aquel país un fum de monde que coneisson pas l'espectacle viu, los artistes occitans. I a la Mal Coifada qu'es coneguda, bon, i a Massilia, efectivament, Nadau, Nadau, bon, mas los autres. E donc, ieu voliá pas far pagar a la dintrada de l'Estivada per permetre a cadun de venir ensajar, de veire si l'artista occitan lor agrada o lor agrada pas. E si un jorn venèm completament normal, e ben, belèu que podràn far un jorn coma los autres e de dire, ben, cal una participacion. Cada an, li grops que venon jogar si musica a l'Estivada son fòrça nombrós. Verai, èstre present en aquel festenau es important mai que mai per lis artistas que que fugon. Bessai fau veire aquí una marca de reconeissença a respèct de l'òbra de lònga de la còla organizarèla. Ben, vos mercegi de lo reconéisser, perque pensi qu'efectivament es una situacion un pauc novèla de l'Estivada. I a qualques annadas èra pas atal. Auèi pensi que sèm devenguts, e d'aquò ne'n soi urós, pensi que sèm devenguts un festenal normal, dins una societat normala. E belèu qu'avèm pas pus de besonh auèi de dire: «Ò, sèm festival, sèm un festenal occitan.» Sèm un festenal ont i a de causas que se passan, de literatura, de poesia, de concèrts e tot aquò. E arser, èri mai que mai content perque pleviá fòrt a Rodés, pleviá vertadièrament fòrt. E es lo primièr còp, ne'n soi segur, que lo monde podiá restar davant l'empont grand per acabar lo concèrt. E aquò es una situacion completament novèla, a causa del rajonissament del public. I a una preséncia fòrta dels joves aicí, de nòstre avenidor, e èri mai que mai content, arser, de me dire: avèm capitat aquò. Sèm pas pus un festenal ont i a de folclòre. Sèm dins la liberacion de totas aquelas questions e sèm devenguts un festenal normal. Aquò es vertadièrament per jo, al titre personal, individual, una vertadièra capitada, e lo dèvi a la còla tota. Dintre li convidats, Òc Brigada Internacional, un grop vengut a Rodés de mantun endrech, despièi li valadas italianas fin qu'en Catalonha e Lemosin, emé un mescladís de musica. L'entrèva es bailejada per nòsta amiga Claudina. Òc Brigada Internacional, per de qué aqueste nom d'abòrd? D'onte ven? De l'organització el va decidir les persones que van fer l'encàrrec, que són Sem i Serem de Tolosa, i van proposar aquest nom, Òc, per jugar amb OK i Òc, i perquè és un col·lectiu internacional. Internacional, donc, li valadas, Catalonha e Niça. Donc, es l'arc latin au complet, quasi. Ben, ouais, ouais, ben, siam contents de trabalhar mé Carles. Mé Carles, i a, cada còp arribi pas a lo dire, Oxalá, coma si ditz lo nom dau grop? Horchata, Horchata. La horchata, la beguda que es bona. Horchata Sound System, sí. Badabadoc, Stefano de l'Osterion en persona, alora, e là, fa totjorn... Fa lo dervish viraire coma degun, l'avèm vist. Fa totjorn plaisir, eh? Ah ouais, d'aver l'ocasion. Alara, es una creacion exprès per l'Estivada, es una comanda, en fach, de sa part, o coma s'es passat? És una comanda de tres festivals, de Barnasants, que és de cançó d'autor, de Sem e Serem, de Tolosa i de l'Estivada. I hem fet una actuació a cada festival. Lo genre musicau, a tu fasiás un pauc de musica coma sound system, e ara aquí, dedins, de qué s'agís? Non, non, mais pensi que ieu coneissiá la musica de Carles, perque es Carles que fa l'arranjament, que pensa lo repertòri, tot aquò. Alora, per ieu, i a pas augut de problèma de gust, de musical e de rescontre musical, perque es totjorn, bon, i a doi cançons que ieu canti de Niça, que juguem. Alora, mi fa totjorn plaisir de veire quauqu'un que trabalha, que fa un autre arranjament, totjorn interessant, voilà. E de descubèrta, voilà. E li morcèus que jogam, li tròç, son de creacion o son de trad que avètz revisitat, de qué i a? Basicament són populars. N'hi ha alguns de creació, però són de creació que té algun sentit, com per exemple puguin ser cançons del Gigi, o... Bueno, no, perquè la que fem és cançó niçarda també, o alguna cançó que s'ha fet en occità a Catalunya fa molt pocs anys, per exemple, d'un disc del guitarrista amb el Tatu. Totes les cançons el que sí que tenen és alguna manera relacionen Occitània i Catalunya o mostren la cultura popular d'Occitània o de Catalunya. Bàsicament populars. Nos calrà saber! Ara l'emission es acabada e, coma de costum, es vengut lo temps que fau se desseparar. Alòrs nos capitaram mai la setmana venenta e anarem a la Verdièra, dins lo despartament dau Var, emé l'escòla felibrenca Lo Pichon Grèu, per viure una jornada provençala. D'aicí aquí, que lo temps fugue docinèu. Au reveire.